The Idol Lawrence Mobile Blood Donation Activity iti San Nicolas. Nabalay ka na apoy di laeng kalman. Health facts pa rin tayo. Nako, puro tayo health ngayon. With Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Nabalay giti na isayang kat a mobile blood donation activity iti iliti San Nicolas kas pasiti piyesta ni San Nicolas de Tolentino ken parang celebrarda iti 125th Philippine Civil Service Anniversary. Kuna ni Municipal Risk Reduction and Management Officer Ms. Rian Roland Simon ket adati 68 ang nagdonar ti dara ken nag-exit expectarenda abilang 50 imbatad na adag iti nagdonar ti dara ket nakaawat ito ken nagkas bagas wenno goods. Inlayon na ana imbitaran dagiti kameng ti PNP, BFP, ken gastapayan ken dagiti ahensya ken dagiti brotherhood groups iti nadakamat nga idi. Nga iti free medical, dental and bloodletting activity in celebration of the patronal fiesta of San Nicolas de Tolentino ken kastapay dijay panang celebrate mo ti munisipyo ti 125th anniversary of the Philippine independence. So kumusta medyo nagbalin nga programa? So for the blood donation activity, adumot ti nakipagpasat, adumot ti digiti may nagdonar nga members iti tricycle drivers, tapos volunteer groups, uniform personnel ti BFP konti PNP, kastapay adapay mo digitay dadumapay nga organizations like the Samahang Ilocano dito sa Nicolas, and some are from the barangays met. Kan digiti empleyado pa iti munisipyo nila. So far ma'am, dito'y activity tayo natakit anan to pa'y kadisunod na ma'am? Yes, the bloodletting activity definitely adda kasi pati ti barangays tayo adda naka-schedule san nga activities da for September. So September 21 daytay Katuging Multipurpose Cooperative ijay Barangay Katuging, and then for September 28 adda pa iti Barangay 19 San Lorenzo, and September 29 dito man munisipyo. Manam na mga daduntumpay ti maangay aktibidad iti nadakamat nga ili iti piyesta ni Apo San Nicolas. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.